Tumjang Yirsen, penang ke bitum Ronghang, itum Karbi Anglong Rong Asar Amei pen kardom pajirlo, kardom. Pini neli nanglitum aphan neli nangchophai nangkok pen. Nelitum non kevangji April 4 tarik lapen 5 tarik nini abahar nelitum Rong Asar a-conference doji. Lasi pini nelitum executive meeting kepha lapen Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong Rong Asar kedo-an aphan, arong basapi plengsarpo plengdun kedo-an aphan pachiniji media hoi pen lo. Pini nelitum chingvai-iklo, lapen nelitum Central Committee pen chepapass-iklo. Non April 4, 5 tarik, la nini apharman Lahorijan Nahor Langso ahavar along si nelitum a-conference kebiji aphan itum pathik-iklo. Lasi halaso arni nangkachetong lapji aphansi pini laso nelitum aboha along pen Karbi Anglong Rong Asar Amei do-an lapen Karbi Anglong arat do-an atum aphan ta nangkachetongdunji aphansi chiningrilo. Phli lapen tarik 5 May pado-i along nanglitum kachophapon lapuson alohi sarpo lapuson kachesik do. Nelitum alohi sarpo kedo. Nelitum alohi sarpo mate nelitum la kapangpuji pu abangke nelitum alohi sarpo ke nelitum kaprek kavedetlo, nelitum pen a-supremo lo, high authority lo, nelitum Karbi Recho aphansi chief guest kephai. Lapen public meeting ahut abang ako chief guest banghini do-ikokpo. Public meeting ahut abangke nelitum government pen kacherap kedo nangkok, longle kelang, rong rup kachelang ke nelitum government aphan chiki kete chelang un-e, government aphan chiki kete nelitum paphrang un-e pu ajoine si nelitum la public meeting ahut abangke tarik 5 abangke nelitum kachinghon nai Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang kachinghon. Kopi athepi kemang pen nanglitum bangso amei pado? Nelitum ningkan, non la, ningkan 10 lo, ningkan 10 kechok lapen ningkan 10 kechok along abangsi nelitum conference nang la ningkan 10 angbong nelitum arpu kachebak pini lahai ta nelitum cherarle pin lang, lasi haladak si la ningkan 10 angbong kechok alongsi amahang kethek arni lo, lapen nelitum hala ningkan 10 kechok along abangsi conference dosi haladak ta arpu kachelarji, laso amokok si nelitum la tarik 4, 5 abangke conference kebiji aphan nelitum isi. Karjulong ateng pute la Hemprek kehang asong nang chinglu isi do la APHLC lapen ASDC latum chinglu pet pen forum isi do. Isi latum along nanglitum amen sami do, kachesong along biduni pula song ta nangtum ahin pen kachesong. Oh, labangso aputhak ni aphrangsi nanglitum media, okay, nangchetong lo pura do karbang si karbang pajirlo. Lasi labangso APHLC along cherap nang kolam tingkan nelitum abangke pine ketok yen pada itu ta kali. Lasi nelitum abang pine kibeng pi kibeng kono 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 dei. Lasi nelitum abangke rong asar, kudo rong asar alam chingvai nangkok lasi hai aputhak si nelitum ke arti pipo. Lasi halaso along nelitum abangke pi ke pi bon bon ke pi ke dei. Lasi lo, lasi APHLC atum along, oh, la, nelitum aphan, Karbi Anglong Asar Amei, atum cherap dun ber ko, abangke, amen, ber ke tok ini. Jadi, abangke pu, ini pinasong itu tok. Karena apa, kita tadi, abangke tok, te pun tadi cuma kasih satu. Satu ini, no. Lasi, non Hemprek ya, kita Karbi Anglong Rong Asar Amei, amen kan dian, program na, no? La nelitum aning atum cherap dunpo NGO atum ta labangso abang nangcherap nangji pu abangke nelitum ta thekthe detpo. Lasi ahut pen hula apor cherap nangji, seta kri ke kri pon ta ma pu bun kri abangke apor chelongle nelitum ta. Rong rup chelang nangji alam. Rong rup si mesen apor te mo akangtui a, nelitum ta nelitum keching ke chethan ta jom nelitum. Si open O, nelitum advisor ta thanlo. Aphrangsi ke rong asai tinta. Pine chipchok ni theng puno, ba solam ki puno, suku solam ki puno, aphrangsi ke rong pen chevai dan na. Rong pen chevai dan pen aphi jongsi ne pulo lasi dak Lumdong Lumri ke Uphong asar, Longri asar puno pen si nangli akali cholong lo. Lasi lasonsi angdeng angdeng do, angdeng angdeng ta neli aman pen pine. Lasi non ketheklong ateng ke inut banghini kethek muchot re chot muchot chiklong ha, song long kita court. Lasi laso court arong ta claim nai tema. Dak chingvai chingvai pen court lasi court ke pine. Lasi laso abang non pen la media court atum pensi pachini dun tholo. Non nelitum non a-ove atum pini pina lang ke court ke case ajipi, case ajipi, lasi laso case ajipi abangke me-o kali. Lasi ilitum non ke rong amas non ke customary law manang ke court ason dubom lo. Athe atum ni chingni ta chingvai ajo, chingvai masai do, ason lasi birth certificate lapen ke death certificate lahai ke pine kongpo. Pulote longle phelang lo thot ta. Pima kumar si pine pasal ajakong, pino policy swap, pi ajakong pen. Nelitum ta chehar ajakong ni, so chehar ajakong, apotsi halatum ta, non ove me atum ta asubang matha nai. Kalima court no, lasi la Karbi Anglong District Council aphan choro nai, lapuson ajakong nang ke poke. Nangtum council asor no, sina kupe bolo to masa ajakong, de, nelitum mala Sixth Schedule ajakong, non lason nang ke poke nangtum aphan choro, choro par. Tangte. So alam abangke, nang kedamtang, ta Jirikindeng lason a-case do-iklo. Bonta haladak ta lasonsi lamhoi si pilo, police along palelo, law and order along palelo, bonta nelitum hadak rong asar atum dokok ajoine si nelitum law and order along mana che-en amde si nelitum rong along si nelitum chingsai chingvai pensi nelitum haladak abang ta lason a-case pajutlo, labang lasi lahai longle phelang a-case do, lahai abangke lapen so-arlo sopinso a-case tong pu abangke menmen law and order along kepidam abang chokche lapen nelitum haladak abang ta chejokdun bomlo lapen klem bomlo nelitum. Non kevangji anta ako klem thu bomlo la. Lapen nelitum pa-success ji ma success bomlo pusi nelitum ahin ke nangtum pachini. Abangke aron chokchepik alam lo. Athema akaprek kaprek la social organization atum ke lahai along kachikudun abangke un-e. Athema along anuttin keporep abang bangphu bangphi pusta arong asar atum do. Non ke arong asar aphan langklop thotsi lahai akam keklem abangke, non iphrang kevangji an abangke nelitum la Karbi Anglong rong asar amei pen abangke labang chedondunde, lapen nelitum pini la nelitum aboha along pen nelitum klardak vaisa pen nelitum pachinilo, social organization do-an lapen hamphang asong do-an abang ta. Nelitum ta rong rup kacherang atum apot, nelitum rong amekar rup amekar apot, labangke nanglitum nangklem pidunde abang si keme, lapen nelitum rong asar aphan arju jepin pen, jongsi lason non klem bom nang pulote labangke, komat organization ma, lason keklem abangke labangke nelitum abang ta, chingvai chingsai pen, Karbi Recho atum pen chingvai chingsai pen, Karbi aron ajutang pen abang nelitum nangklem nangkok, jongsi nangtum ako pachinidunlo. Non kevangji tarik 10 nelitum ako executive meeting dothulang, lasi media hoi pen jati nerkep agaonbura atum aphan an neli advisor ahin pen pachinilo, la tarik 10 abangke nangchetongdun lap nangji pu abangsi neli ahin pen chiningri ko.